Bu pane saboh hasil teuma inoe, nyang sidroe tarek u laôt, nyang sidroe tarek u glé. Nyoe meunan. Kiban cara tasapat tarek. Na cara ta Ureueng Aceh hanjeuet taranggong-ranggong lé geutanyoe, syedara meutuwah. Karena perjuangan Aceh saat nyoe, detik nyoe, nyang peulikot perjuangan dan nyang peulikot amanah indatu na kheueh kon buet gob, nyang namun buet tokoh-tokoh droe teuh. Nya, nyoe mah cakap lôn peugah treuk, meunyoe ka tapeugah treuk ka harôh taselidiki keu ulama. Ka nyoe meunan. Dan juga ulama peugah nyang masalah cara droe mantong ulama. Nyan keunyan nyang peureulée lôn peusampoe, meunyoe that tacikot, roh tacikot keu ulama treuk. Nyan, karena inoe perjuangan Aceh nyoe ban bandum seluruh bangsa Aceh menyetujui dengan kemerdekaan Aceh pisah daripada penjajah. Ka nyoe? Beutôi. Nyan lam pikiran bangsa Aceh saat nyoe. Nyang namun, ka 18 thon ka jinoe seulama lheueh damé MoU, peue lé ureueng droeneuh nyang na neurasakan dan nyang na neunikmati seulama damé MoU? Rukoh teuk, Abu. Hah? Sibak rukoh teuk. Nyan, meunyoe haba sibak rukok treuk syedara meutuwah, watée masa SIRA ka dipeugöt ka sibak rukok treuk takheun kon masa referendum. Watée diangkat SIRA keunan. Na teuingat neuh? Ya. Nyan, masa nyan kon ka suara bangsa Aceh sibak rukok teuk. Cuma inoe ka 18 thon ka, berarti ka padum boh generasi ka rayeuk jinoe nanggroe Aceh. Ha, kon buet gob. Ban bandum jinoe menyetujui dan menyepakati oleh tokoh-tokoh nyang hana geupeutanggong jaweueb. Nyoe mah cakap lôn peugah inoe bacut. Nyan, sering jinoe tanonton dakwah maupun khutbah para alim-alim ulama ataupun teungku nyang sering geumeudakwah, nyang namun geumeudakwah ureueng nyan kon deungon kareuna Allah. Andai saja ureueng nyan geumeudakwah deungon kareuna Allah, meulaksanakan ateueh huköm. An jinoe di geutanyoe bangsa Aceh takawar-kawar, Aceh merdeka, Aceh merdeka, tateunak si Malik Mahmud, tateunak si Muzakir Manaf, dan tateunak tokoh-tokoh laén. Nyoe peue kon? Lanjut. Ka nyoe, nyang namun lheueh tateunak awaknyan peue guna inoe, lôn tanyong inoe. Peue guna lheueh tateunak awaknyan? Hana guna syedara meutuwah, kareuna inoe nyang peukokoh para peumimpin peunguasa zalim nyan na kheueh para ulama. Jadi soe inoe nyang wajéb talét inoe nanggroe Aceh? Ulama su peue para peumimpin peungkhianat nyan? Nyoe inoe nyang harôh talaksanakan lé geutanyoe, bék tajak bahas inoe teuntang Aceh merdeka. Namun di saat talawan para ulama nyang ka geusokong para peunguasa, ureueng droeneuh membabi buta terhadap ureueng nyang tem lawan. Ureueng releh. Hana katuri ka ulama nyoe. Nyang toh ulama, aci ka peugah siat nyang toh ulama. Bang Ahmad, deungoe lé, deungoe lé. Ulama keunoe. Lôn teubu siat bak lôn inoe ulama, na kuseubutkan lé lôn inoe, na kupuka rahasia awaknyan inoe lam kawan di sinoe lôn puka rahasia ureueng nyan. Abu Syik, slow. Entah ulama na pula. Abu Syik, slow. Lanjut ju. Lagèe jih mantong. Lagèe independen tong. Lanjut ju. Nyang peunteng ulama-ulama seunoe nyoe nyang peulikot peujuangan indatu nyang peuhanco akidah Islam mutlak nyan keuh buet ureueng nyan. Kon buet gob inoe, geutanyoe masyarakat lé ang ranggong, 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 ang ing, ang ing Aceh merdeka. Inoe secara geumeudakwah mantong. Geupeugah bak meudakwah, bèk ceumeucue, bèk peungeuet gob, bèk nyoe, bèk jih. Tapi di saat na kampanye, para teungku-teungku pendakwah nyang sokong para pancuri dum, tim ses, tim ses pancuri dum. Nyoe peue kon? Nyan kah ka munafék, Abu Syik, nyan. Tobat. Nyoe keuh kon bèk ka peugah munafék, nyoe keuh awak droe keuh nyang ka dipeusesat inoe di nanggroe Aceh, hana katuri nyang toh ulama Rabbi dan hana katuri nyang toh ulama su. Meutuah, kiban ciri-ciri ulama su dan kiban ciri-ciri ulama Rabbi inoe, ci tulông peugah bak lôn siat. Bèk tapeugah ulama-ulama, keuh ulama nyan nyang peuhanco bansa Aceh, generasi Aceh jinoe saat nyoe, detik nyoe, nyan keuh buet binatang-binatang nyan dum. Tobat keudeh meutuah, ikah hai ka doktrin ureueng Aceh hana peubrok ulama. Doktrin ka katuju peugah Aceh merdeka. Peue kiban cara ka bila Aceh merdeka inoe, sedangkan ulama su inoe para penguasa inoe dibila. Di ék kampanye ateueh panggong sandiwara diajak masyarakat. Peue na sadar keuh? Ci belum pike dia. Nanggroe karab akhé inoe ka tobat keudeh meutuah. Nanggroe karab akhé keuh, nanggroe karab akhé keuh ramé ulama jahé di ateueh panggong sandiwara. Gadoh apai-apai gadoh. Dan hai, donya jih karab akhé, maka jih donya karab akhé ramé ulama jahé didong ateueh pintoe peunguasa. Peue na jeulaih? Ka klaim lé droe keu hana pangkat droe untuk aneuk klaim sinan, hai meutuah ka tobat keudeh meutuah. Saran lôn tobatlah meutuah. Bèk kajak bahas teuntang Aceh Merdeka meunyoe keuzaliman han teutawan. Sedangkan inoe nyang peuhanco bansa Aceh ureueng malém. Hai paak bangai. Bèk hana geuteupeue droe, nyang ka angkée-angkée nyan ulama ka peugah kan, nyan ureueng malém, nyan ureueng zalém nyang seusunggoh jih di nanggroe Aceh jinoe saat nyoe. Abu Syik, slow, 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 hanjeuet ateueh individu, slow ateueh. Hanjeuet tapeuslow ngon peureté kafé munafék dum, ngon peureté Islam munafék dum i nanggroe Aceh. Nyan ban ka rilée, nyan ban ka hanco, kiban cara tapeuslow. Ilôn jeuet kulôn peuslow sinoe. Hana meulanggar deungon sapeue. Tapi ureueng droe sinan nyang menikmati damai MoU nyang ka 18 thon, peue nyang ka neurasakan? Abu Syik, inoe, inoe, maka jih, hai syedara meutuah, bèk neujak ranggong-ranggong Aceh Merdeka apabila mantong sokong ulama su' nyan. Karena ulama su' nyan inoe nyang ajak masyarakat Aceh untuk yue piléh para peumimpin peunguasa zalém. Nyoe peue kon? Tanyoe bèk munafék, tanyoe bèk tapeugah-peugah droe teuh Islam. Meuhuköm Islam hana teulaksanakan. Peue tapeugah Islam? Islam bak KTP. Ya. Tanyoe hana pangkat tapeukafé ureueng Islam, hana pangkat tapemunafék ulama, tanyoe jeuet kafé, ka tobat keudeh meutuah. Na taturi ulama su' nyan, ulama su' nyan na kheueh musoh para nabi, na kheueh musoh Allah ulama su' nyan. Bèk tapeugah ulama-ulama, peue ulama, ulama lempap, ulama pajoh hareuem, ulama pajoh riba. Nyan ulama nyang peugah ngon bak lôn. Hai, ikèe peubri ulama, bahkan ikèe sendiri bijéh ulama. Dan ulama nyang peurtama dipoh di nanggroe Aceh na kheueh wali lôn. Bèk ka ha-ha ulama keunoe bak lôn. Thon 19, 18 kèe jipèe bansa Aceh lé para ulama. Na geuteupeue? Hah? Na geuteupeue teujadi kem Seuminyeh? Hai, nyan kem Seuminyeh thon 19, 18 buet soe nyang poh bansa Aceh. Na geuteupeue, bèk peugah Aceh Merdeka, paak geudum. Jika sebut tiga sosok ulama nyang ka piléh kah ulama munafék, jisebut tiga keunoe. Meusaboh hanjeuet tapakai inoe ulama peudong partai dum, ulama seurakah dum, ulama memfitnah keu ulama Rabbi dum. Nyata-nyata ka sesat di nanggroe Aceh nyang ka dipeulaku, tapi ureueng droeneuh hana sadar. Watèe talawan para peunguasa beujat, beungéh watèe talawan ulama su' nyang geubenci lé Nabi. Salah. Ka deungoe dakwah-dakwah nyang sahih sigoe-goe. Nak katuri nyang toh ulama su', nyang toh ulama Rabbi. Bèk tapeugah droe teuh ulama, ulama, bèk tapeugah droe teuh umat Islam. Peue umat Islam nyang mantong mencintai ulama su' nyan? Hana tateupeue droe teuh, hana sadar. Nyan syariat Islam nyang ka dijok lé Jawa nyan na tapeutimang. Bèk gadoh peugah haba. Abu Syik, cit ka jeuet. Abu Syik, cit ka jeuet peurtanyaan lôn sigoe. Ikah na geurestui lé ayah keu rumoh kakeueng keu ulama nyang bawa ulama nyang murtad mandum? Na geurestui lé ayah kah? Ikah na kadeungoe amanah Nabi? Bèk kapeugah keu yah ngon ma. Na kadeungoe amanah Nabi? Na katuri nyang geubenci lé Nabi? Na katuri nyang geucintai lé Nabi? Peurtanyaan lôn tanyong bak kah ka jaweueb. Ikah habéh kakheun keu ulama Aceh. Padum umu keuh? Kudeungoe keuh, kusimak keuh watèe ka rangkui kata-kata sinan. Sengaja lôn tamong keu peucarông hai bangai hai. Kah nyang namé kah hai Ahmad, Ahmad. Su kah inan nyang lôn deungoe sinan. Su kah nyang jak peurunoe bansa Aceh, tapi droe keuh ortodok mantong. Kiban cara ka peurunoe bansa Aceh bangai? Bèk kapeugah-peugah keu Aceh Merdeka, kah peue tim awak tam? Peue ASNLF? Ya. Teupeue Nyang hana kajak UN sideuk di Malaya inoe. Awak droe keunan péng, memang han kujak. Peue kapeugah bangai? Peue kapeugah bangai? Ya kuh, ya kuh, ya plot cepli-cepli keudeh. Meulôn hana katuri kapeugah haba bangai keunoe. Memang hana kajak UN, ikah sideuk di Malaya inoe. Lagèe awak lôn sideuk, awak nafék. Ikah kèe bijéh deuk peue? Hah? Bangunan kerja. Bangunan kerja peserta politik, meunan droe kata-kata dalam. Bit bangai keuh hai gam, peugah haba bah politik. Meupolitik hana geunoh. Cara peugah haba mantong kusimak keu soe luwa. Sengaja lôn tamong, bangai that geuh siagam nyoe teuh peugah haba. Kusimak, kusimak keuh. Tho keuh ka ikot kah? Tho ka ikot. Tho panglima keuh jih ka peugah lé abak lôn. Peue si Hari Fadilah? Peue Gurèe Rahman? Awak-awak nyan kupeurunoe lé lôn. Ka ngieng lôn ka meutoe, tapi setakat awak nyan kupeurunoe lé lôn. Soe ka keuneuk ikot? Yusra Habib. Soe ka keuneuk ikot? Husda, Teungku Toh. Ha. Nyang keu jih bèk bangai mureueng hana keudri hai bèk ka peugah teuntang politik sinoe bak lôn. Meu'oh Medan hana leupah, ka peugah mah politik keunoe bak lôn. Oh, agam kan. Meunyoe ka peugah rumoh di Kanada, padub boh sak habéh semen tu, bro. Oh, soe lok semen di sinoe? Hana ureueng Aceh inoe lok semen hai bangai hai. Nyang keu jeuet bangai ortodok leupah saho hantom. Igob ilok semen di sinoe sijeuem 500 ribèe lok semen lé gob. Sijeuem 500 ribèe. Ikah inong ka lok semen hai limpat 8 jeuem 80 ribèe geumeurumpok. Hana geuteupeue droe. Kiban peundapat gob. Hai Pak. Nan Ahmad Mulia. Ahmad Mulia nan. Tapi bangai klot lot ho. Meupolitik, haba hana gadôh peugah. Ban tapeugah keu para ulama su ka tinggi darah. Padahai ulama su nyang peuteutat ma keu ngon yah keuhai binatang hai, bèk hana geuteupeue droe keuh. Andai saja nyan ulama Rabi lôn ka jameun buka wabah kira. Ka jameun ka geulaknat lôn lé Allah. Bèk tapeugah inoe hana peudeh kheun ulama Rabi hai paak bangai. Inoe ulama-ulama nyang benci terhadap ulama Rabi nyan ulama ka peugah. Bit bangai ortodok lah agam hai. Abu Sambo. Oh, Abu Sambo, neupeurunoe si Ahmad Mulia bacut na ikiban peugah haba, meuhaba hana itoe. Aneuk banyak bangai klo tulo dho. Ada. Bangai keudeh kaboh keudeh Ahmad Mulia. Meunyoe kira-kira droe takeuneuk bila agama Allah, takeuneuk peujuang Aceh merdeka, lawan para pengkhianat, lawan para penguasa zalim, lawan para ulama su. Nyan barô. Inoe haba sigoe tarek, keunoe sigoe tarek keudeh. Peugah ateueh Aceh merdeka. Padahai nyang peulikot Aceh merdeka nyan ulama-ulama su nyang pajoh riba nyan dum. Hana geuteupeue droe keuh inoe. Inoe pembunuh tasambot deungon mesra inoe. Na utak keuh? Peue nyawöng bansa Aceh nyan peue nyawöng manok? Ha? Peue ulama Aceh nyang ka ipoh nyan peue nyawöng manok? Peue bansa Aceh sekian ploh ribèe droe nyang ka ipoh peue nyan? Ha? Na kaboh yum? Dia kerja apa? Oh, hai bang. Saya. Oh. Buat kerja bang nang Kanada kira ju. Igob di Kanada steady-steady. Nyoe ka bangunan nyoe roh tarek alah nyang meutuah beuh. Ka peudeuh kamera sigoe nak peuleumah steady lôn di sinoe. Aneuk manyak piléh broh geuloh peugah bang ngon gob. Ka piléh broh-broh keudeh agam. Nyan hana péng nak kukirém inoe péng ruku. Peugah video APK jak mita gift alah ya sedeuk geuloh. Peugah teuk peujuangan. Peujuangan reudok keutan keuteupeu peugah. Peue peugah peujuangan ma keuh. Alah, hai aneuk bijéh sinoe geuloh nyoe haram jadah geuloh. Ci bijéh pang tibang kah. Pane keuteupeu droe keuteman. Aneuk PKI. Abu Cik, cit teumeunak lé teumaka. Tajak pam ma keuh keudeh jak aneuk bajeueng ié boh saya. Ié boh kafe paléh. Ma keuh aneuk bajeueng, yah keuh aneuk bajeueng. Na kuteuna keuh. Hana peue kayu bak lôn. Peureuté bila haram jadah dum kiban bèk kuteuna. Teuna je lah. Na keuluwarga ma jinoe kayue meurumpok kèe siat. Kadang na keuluwarga ma jinoe. Beuhe kadang meutulông kèe kayue meurumpok kèe siat awak teuna ulama inoe. Na meutulông kèe. Bèk haba keuria-ria that. Haram jadah bangai. Kita teuna lah, Abu Cik. Abu Cik, cit teuna lah, Abu Cik. Hoi ka Abu Cik nyan. Hei, woe keureuja bangunan bunoe kèe. Abu Cik, teuna lah, Abu Cik. Aroh di masyarakat baik teuna lah, Abu Cik nyan. Halo, assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Merdeka. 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 Apa khabar, Abu? Abu Cik yo. Lagi treun, talo keu meudawa. Nyang hana meudawa. Treun, geutreun keudroe. Peue dah meureuléng Abu? Abu Cik ada pelinco ke? Ikon ilôn keuneuk tanyong bak beliau nyan pajan geuwoe keunoe bèk gadoh geusurat-surat merdeka luwa nyan kan. Habéh ya teumeunak ulama cukup jih ha. Hana sadar eh. Padahai tanyoe tapike sibuk brok tanyoe manusia. Ulama hal tacintai jih diteuna, mang kiban cara tapike ya. Ha, tang peugah ha. Kalau nyang saboh peraturan, berarti nyan golom geuduek dalam pemerintahan, ya kan? Nyang geuduek dalam pemerintahan, hana teuka peugah. Di tanyoe bansa Aceh, keu nyan lagèe jeuet hati. Nyang na peureulèe peumulia nyan barô sidroe lahé. Mungkin nyoe ka geuduek dalam pemerintahan, mungkin meuribèe lahé singoh apabila hana troh. Betul. Jadi, peue peugah dum lakoe Abu? Oh, droen lambat that. Peue peugah lagi kot. Ah, ilôn baru teurapa tengok kan. Jadi, bak Google Map. Tapi jih na ureueng doktrin na Abusyik nyan, na. Hana mesti jih timbul pemikiran keudroe meunan di mabök, ah. Peue peugah dum nyan kan. Hai ujong jih teunak ulama, ulama i Aceh munafék mandum, ipeugah masalah tutong penjara di Kajang, meusti tutong penjara di Kajang ipeugah ulama soe, mang ka teusoe soe ulama masa nyan, masa nyan. Ya, berarti mandum ulama su'u berarti ipeugah jih. Ya. Ulama hana beutôi Aceh sidroe, mang kiban cara, kiban ureueng meunan ka kan. Karena peugah hana até, dikatakan lé hana até, memang lagèe ka tarék ubun-ubun lé Allah Taala. Berarti meunyoe ulama di Aceh hana beutôi, pulang meuteungoh nyoe. Mangke man. Meunan paham Abu peugah. Hai lom apa? Assalamualaikum. Lanjutlah Abu, lanjut, lanjut. Tanyong putra kena tanyong putra nanggroe baroe ni. Nyoe deungon dingin lé Abu. Lé panah lé. Halo, assalamualaikum. Halo, assalamualaikum Abu Syik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iban, Abu Syik, iban. Jroh, jroh, hai. Soe nyang keunong doktrin Ahmad Mulia? Ka peugah lôn keunong doktrin, doktrin teupo ka keunong lôn? Nyang keuh beujeuet bèk munafék, keu haba, keu bèk dusta, bèk gadoh, keu teuba fitnah. Ha? Ilôn hana beutôi-beutôi fakta nyang peugah, watèe keunong seurapa ka peugah treuk gob teunak kah. Padahai kah lagèe alèe keuh ka peugah haba kusimak keuh mulai bunoe. Kiban cara ka peujuang Aceh merdeka inoe? Ha? Ka prak keu Aceh merdeka. Tapi hana pemimpin dan para penguasa soe sajan para pemimpinnya. Soe? Ha? Na ka ngieng Abu, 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 Abu dum sajan penguasa nyan. Ha? Na ka ngieng soe peumulia para pengkhianat, soe peumulia si Malik Mahmud, si Muzakir Manaf, dan tokoh-tokoh asai laén lom. Soe nyang peumulia? Jih ka jaweueb siat, beudeungon kareuna Allah ka jaweueb nyoe. Bèk ka peugah haba bangai keunoe. Meulagèe sang hana taturi ulama. Abu Syik meutuwah, beusadar keuh, beugeubri hidayah lé Allah. Alah, hai bak keuh lom. Nyang keujeuet ureueng ka teuga that ka pajoh hareuem, hareuem teuga that mungken ka pajoh nanggroe Aceh. Jadi hana katuri nyang toh nyang hak, nyang toh nyang batil. Nyan hana katuri di antara nyan nyang toh nyang hak dan nyang batil. Jadi ka peujampu-jampu lé kah. Nyang kareuna na hias bak gurèe keujeuet ka meukat sabe-sabe laju hana peue-peue, na hias bak gurèe awak kah. Nyang gurèe awak kah jeuet taubat ngon péng sabe. Nyoe, gurèe awak kah jeuet taubat ngon péng hareuem. Nyan jeuet jak bayeue bak Baitul Mal tanpa taubat. Nyan bak gurèe awak kah. Peue hias nyang hias pukoe ma geuh? Ha? Kayue peuteubiet hadis-hadis vaksin biak. Kayue jak peuwajéb bak gurèe awak kah. Nyang toh ka geupeuwajéb lé Allah Subhanahu wa Taala vaksin nyan. Ci ka jaweueb biak. Na hadis, na ayat. Ha? Ka tajak peuwajéb vaksin nyan berarti nyang hana cok vaksin inoe soe? Hareuem. Ya. Sadar keuh. Sot nan mantong hai Pak Bangai, hai Ahmad Mulia, sot nan mantong ka kaji. Hana lôn peugah rot peue laén, hana lôn peugah rot teudong cabang bank riba hai sinan. Hana ka seumiké peue kam? Bit bangai kah. Nyan ba riba dipeutamong lam dayah hai, mantong kabila cit. Alien darah bui dipasoe lam tuboh keu mantong kabila kèe nanggroe Aceh, nanggroe Kanada sinoe. Tapi gohlom peunah kujak theun vaksin asai nyan. Ha, keutimbang awak kah hai sinan Islam, Islam munafék keu lôn. Vaksin ka tem theun. Ha, peue na meudarat bansa Aceh? Abu. Sehingga nyang ka geujak peuwajéb lé para ulama-ulama pajoh hareuem dum. Hah? Hidayah, Rabu geubilang. Beumeureumpok hidayah, Rabu geubilang. Keunoe bak lôn. Nyang keu nyan awak kah nyang ka keunong doktrin nyang seubeutôi jih, nyang seusunggoh jih deungon kareuna Allah, awak kah nyang ka dicuci utak lé sinoe uroe nyoe, nyang ka dipeubuta warna, nyang ka dipeubuta até keuh, hana katuri nyang toh nyang hak. Maka ka jampu-jampu adok laju lé awak kah sinan. Nyang peugah teuk bang Aceh Merdeka, watée talafaz talawan para peungkhianat, beungéh keu awak kah. Watée talawan para nyang sokong para peungkhianat, beungéh keucit awak kah. Ratoh takeuneuk peumeurdeka nanggroe lé pap, sedangkan Malik Mahmud inoe sajan ulama, sedangkan ulama inoe dilindong Malik Mahmud, bék rhot. Inoe ka ipeuék lom keu wali neugara, si Muzakir Manaf. Na utak keuh? Bék kapeugah haba bangai keuh hai Ahmad Mulia. Maka jih utak kapaké bacut watée kapeugah haba. Aceh han merdeka kareuna nyang peuhanco Aceh ureuëng malém. Nyang tanggap lé geutanyoe ureuëng malém. Beuh ka nyang malém tho, beuh ka nyang malém tho. Tho nyang tapeuék teuma u Aceh ukeue tho. Ci peugah bak droeneuh. Kiban? Meunurot droeneuh nyang beutôi tho. Jai that-that mantong tokoh takeuneuk peuék nanggroe Aceh nyan. Nyang keuh neupeugah tho. Abu Husaini, hai. Abu Husaini Hasan ék geubimbéng Aceh nyan. Hana lôn peugah tokoh laén. Dan Abu Husaini Hasan nyang dudoe MP, nyang dumpeue geuteupeue lé gobnyan, geutanyoe bimbéng seuluruh Aceh. Berarti droeneuh na hubungan. Abu Chik na hubungan ngon nyan? Hana peue ka tanyong hubungan lôn, ilôn bungsa ureuëng na hubungan. Mam, ngon soe tanyong, ngon Muré Rahman ka tanyong ideh. Ngon soe, Ketua Ari Fadilah, jak tanyong diat. Maka hana Abu Husaini Hasan keunoe. Jak tanyong diat. Maka hana Abu Husaini Hasan keunoe Aceh, nibak pimpin Aceh. Hai, Abu Husaini Hasan ban berusaha geu. Maka hana deuh bak masyarakat Aceh. Ban berusaha geu Abu Husaini Hasan. Nyan keuh nyan awak droe keu lalée keu bak TikTok, pane deuh teuma. Kadôh peugah bangai nan bak TikTok, bupane deuh. Ka pike kah ureuëng tuha nyan gak peugah-peugah TikTok lagée awak kah peugah nyan peugah bangai. Droeneuh nyang carông, droeneuh nyang carông pih hana neupublikasikan Husaini Hasan, droeneuh nyang carông neupublikasikan. Pakon droeneuh nyang carông hana neupublikasikan. Abu Chik. Bak Abu Chik, bak hai rem-rem peugah haba keuh. Beucarông, nyang keu jeuet beucarông di geutanyoe bacut bék keunong tipée. Jameun watée masa. Pimpin Aceh. Watée dipeudong masa na teuingat jameun. Hah? Susah na teuingat. Droeneuh keunoe pimpin Aceh, droeneuh nyang carông. Susah na teuingat jameun. Inoe ka na HUDA lom kan? Ka dibalek daripada PUSA digantoe deungon HUDA. Nyan na geuteupeue HUDA nyan peue, peue keupanjangan HUDA. Bék prak nyoe prak jih. Aceh Merdeka inoe ka ulama dayah Aceh. Teungku-teungku nyang meupaké peci. Nyang keuh buet awaknyan nyang obok-obok inoe saat nyoe Aceh. Nah, itu nanggung-nanggung. Pakon hana woe droeneuh, pakon hana woe droeneuh nyang peugah, nyang neuwoe droeneuh keunoe nyang peugah, bék diobok-obok lé. Ka tamuprang sabe keudroe-droe teuh. Bék salah-salah jih. Ya, meunyoe ka tawoe ka jeulaih tamuprang. Hana mungken tajak duek, tajak meudahoh sinan, hana mungken tajak peulamiet droe teuh bak peunjajah Jawa nyan. Nyan, harta droe teuh na nyan cok jaga. Bansa droe teuh na nyan cok lindong. Woe pajan. Keupeue ka tanyong lôn woe pajan, kupreh ilée. Kupreh ka seb masa keu aka peutujoh sekian ploh krék barô lôn woe. Bék tajak meudahoh bak bansa Aceh, nyoe tajak kolek-kolek péng, tajak keutip-keutip péng bak bansa Aceh untuk jak bloe seunjata. Preh, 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 preh. Sampai kiamat dak preh tu. Aduh, aduh. Aceh, tanoh blang. Ubloe. Oh, seunjata. Inoe meunyoe jak harap. Péng bak masyarakat Aceh, keutip péng jak kita piôh-piôh lé. Nyang sak jaroe-jaroe lam turun. Tapi mita keureuja bangunan na idawa dari dia kena. Keureuja bangunan tak kurung benar idawa dari Kanada. Peue keureuja bangunan, igob keureuja bangunan, siuroe keureuja, hai paak sibuleuen kah keureuja, hai nan hanseb mantong le jikée sinoe 8 buleuen 8 jeuem keureuja. Ka bukée peue? Ha? Bangunan lôn keureuja sinoe, kong kai lé. Bangunan lôn keureuja sinoe 8 jeuem sibuleuen kah keureuja sinoe. 8 jeuem. Uma, cukup, cukup jai péng Abu Chik. Angka jih hai paak, hai paak bangai bék ka pike ureuëng bangkat. Na tinggai keu Nabi Musa 40 thon geukeureuja bak kafé. Hah? 40 thon Nabi Musa geukeureuja bak kafé. Bék ka peugah haba bangai. Hidup Abu Chik, hidup Abu Chik, hidup Abu Chik. Merdeka. Merdeka, rakan, tetap merdeka. Ya, hidup Abu Cik. Merdeka. Ya, anti Abu Cik kita mau. Anti Abu Cik. Anti Abu Cik kita mau. Citra, Cik Hambu, anti Abu Cik. Hah? Cik Hambu, anti Abu Cik. Ambo, ambo. Ha? Iba Abu Cik. Iba sini. Abu Cik, Abu Cik obat penenang, lhèe neuk tabi baru pah. Dot lom. Laju geukuma keu sakét. Apa gak pelik? Oprazolam tabi Abu Cik meulimong neuk nyan baru pah. Nyang kayue keu kuma, keu yah, keu keunek, keu meunyoe hana lé, meunyoe ka maté lam kubu, kayak ku kayue keunek keu. Nyang keu nyan, beu tapeugah haba, tapeugah haba Abu Cik nyang keu nyan, beu teuh. Hanjeuet tamayang. Tamayang. Kupeutaubat. Biyue keu pangkal jalan keu Oh, Abu Cik. Qu anfusakum wa ahlikum nara, Abu Cik. Abu Cik. Pajan tanyoe kira-kira jeuet tameurumpok dua, Abu Cik? Iban? Pajan kira-kira tanyoe jeuet tameurumpok dua teuh? Mupèe rukok geutan, peue meurumpok ngon lôn? Tentu meurumpok ngon lôn, Abu Cik, rukok. Nyoe mantong kan. Adak pih hana tajak u Kanada, jadi inoe kamoe preh di Malaya nyoe, ilong jih di Johor nyoe, hana jak keunoe siat laju. Taduek-duek kan. Oh, nah. Peue na neuprediksi watèe neupeugah keu Aceh merdeka? Soe lindong para pengkhianat nyoe tapeugah haba leumbut? Hah? Peue na neuprediksi? Aci neuprediksi siat peue nyang ka geupeulaku di nanggroe Aceh nyan? Hah? Bèk geutanyoe gadoh ranggong-ranggong Aceh merdeka. Ka nyan, tateunak di geutanyoe asab-asab si Malik Mahmud. Padahai si Malik Mahmud dilindong lé para ulama. Nyang tapeugah treuk inoe nyoe jih, nyoe jih. Meunyoe tapeugah prang bak ulama, beumaté aju han geubi. Kan jeuet tamuprang dia tamé-tamé Islam, nyan jawaban lagèe nyan. Tapi ai poh umat Islam 39.000 droe na soe peutanggong jaweueb? Nyang jipoh para tokoh-tokoh ulama di nanggroe Aceh na ureueng peutanggong jaweueb? Hai Abu Lempap, peue guna jih nyan neupeugah lagèe nyan? Bit kah hai paak bangai keuloh ka bunoe ka tapeugah haba hana meuho. Droeneuh nyang paak nyan hai, hana muphom kamoe nyan. Kamoe keudeh bangai nyan hai agam hai. Ka duek i nanggroe Aceh nyang keujeuet hana leuluasan pikeran keu meubacut. Nanggroe Aceh nyang gadoh ka peuék pageue rhot. Beu pane na teuma. Kolot pikeran keuh hai paak bangai hai. Pane na geuteupeue toh nyang saheh, nyang toh nyang saheh, toh paléh hana geuturi. Nyang toh nyang taat kepada Allah, nyang toh nyang bangsat hana geuturi. Ha. Nyang keujeuet Aceh, Aceh jinoe teuombang-ambing buet soe? Peue buet yah keuh? Hah? Alah, hai Abu. Droeneuh, hai, darah droeneuh darah bu, nyang darah kafé nah. Nyang keu gurèe kah, nyang keu gurèe kah nyang ka ipasoe darah bui nyang ka dijak peuwajéb ateueh umat Islam. Toh huköm nyang ka tajak peuwajéb vaksin inoe nyang hana vaksin serius. Nyang keu kah hai bangai ka ipasoe darah bui keuh. Ikèe meusoe keuturonan, meusoe bijèh, peue na peureulèe kuaplot. Hah? Ureueng nyang seulidiqi lôn, soe bijèh lôn? Bèk ka peusaban ngon bijèh seunoe geuronyoe. Gurèe-gurèe awak kah nyan bijèh seunoe geuronyoe dum nyang kèe sapa nyan. Bèk ka peuke peue. Nèk-nèk, yah-yah hai kuturi. Nyan ulama-ulama su nyang lôn sapa nyan kan, yah-yah hai kuturi. Trok bak aneuk cuak na. Na geuteupeue di awak kah? Ban keu barosa keu awak kah meugaul keu hana. Ikèe ngon ureueng 120 thôn kupeugah haba. Keudeh Abu Syik meutuah segala. Hai, 120 thôn kupeugah haba ngon ureueng tuha meutuah nyan. Geuturi yah-yah awak nyan ni mandum, kong seutakat lempap. Ureueng sampot, hai. Ureueng teurimong surat ngon Daud Beureueh nyan ngon ureueng nyan lôn peugah haba. Kong seutakat lempap ulama nyan kon. Peugah haba ka lagèe hana sikula keuh nah. Sikula bangai ngon peureté apa bangai lagèe kah nyan. Nyan anti Abu Syik lom. Hai bangai. Oh, brat anti lom, dunia akhirat anti keudroe nah. Dunia akhirat. Ci peuleumah kem-kem. Ci peuleumah kem-kem lé nak tamanti anti nyoe. Ci peuleumah kem-kem lé. Allah Taala beuhareuem lôn, dunia akhirat lôn teutap anti keudroe nah. Lôn peugah yuk. Jeuet. Ci peuleumah ureueng. lé dia bunoe anti. Kobra. Bunoe anti. Cit ureueng ilèe bèk ulèe lam rok ma keuh anti Abu Syik ka peugah keunoe bak lôn. Na lakoe ma kinoe keuneuk keu meurumpok kèe dia. Ma kejak dia Abu. Nyang keuh bèk ka peuke-peuke anti peue Abu Syik nyoe, Abu Syik nyoe kon sileupéh lambéng-lambéng. Karena Abu Syik nyoe darah asli darah Aceh. Ka tok ongkée meudeh, bukan ongkée lagi tepuk ni kah? Até maté teungoh hana geutanyoe seupôt aneuk.